Shalom. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Biar sebelum buka kita ibadah mingguanta, dari petugas hanami, sadari on hita memakai tata ibadah model C, bahasa Simalungun. Goran mingguta ai ma Parna Siratah. Siparambilan holi iboanhon Bapa Pendeta Raja. Topik mingguanta sadari on gabe pasu-pasu ma ibagas Jahowa. Ihimbau hanami untuk alat komunikasi, untuk handphone, ase silent, ase ulang mengganggu tata ibadahta tene. Lanjutni, galangan kotakta sadari on, ibaen hita do untuk manambahi tondolan supak tahu J 120. Sonari bere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 414, ayat 1, 2, pakon 5. Tuhan. nasiam, seru ma nasiam, roh ma nasiam, ai hian ma banta tadingon. Marminggu sai na porlu on, roh ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa siparmahan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu humbani bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon sinambung-Mu do mangapohi ahu. Ham do mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa, sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobus-Mu in, marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami, na dob mananda Ham. Holong ma Ham atei-Mu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus siparmahan bannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Mandoding hita marhitei ni doding rohani, Pardear layak do Ham Jahowa, dodingkon hita dua hali. Naibata, humbani isoraki, ibaruti Ham hape holongkin, marhitei holong-Mu na tarsulu. Au marondos Ham Naibata, ipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoringati hu Bamu. Itu maluah humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurni. Pitah Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurni. Pitah Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani boris ni sorakki. Ipaluti Ham hape uhurkin, marhitei holong na tarsulung. Humbagas tanganMu au marondos, Ham Naibata, ipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoringati hu Bamu. Maluah humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurni. Pitah Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurni. Pitah Tuhan haporusanku. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur ampa parholong ate hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lape songon na hinarosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaon nami. Hajongjongan nami selaku garam pakon panondang, in pe gati lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan nami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horja nami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na malestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosion nami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku bani sidea, dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 das hubani 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Mateus 8 ayat 5 das hubani ayat 13. Dob masuk Jesus hu huta Kapernaum, roh ma hubani sahalak kopala ni tentara, mangelek-eleksi, nini ma: Tuhan, tibal-tibal do i rumahku juak-juakku, oyangon do ia, burit do iahap. Nini Jesus ma mambalosi: Roh pe Ahu pamalumkonsi. Dob ai nini kopala ni tentara ai ma mambalosi: Tuhan, seng talup ahu roh Ham masuk hu rumahku, sangkababa hata gelah hatahon Ham, jadi malum ma juak-juakku ai. Gari ahu, jolma na i toruh ni parentah, anjaha na mamarentah tentara homa, anggo huhatahon bani sada halak, laho, janah laho ma ia. Bani halak na legan roh, jadi roh do ia. Sonai homa bani juak-juakku, horjahon on, jadi ihorjahon do ai. Manangar ai, longang ma Jesus. Jadi nini ma bani halak na mangirikkonsi ai: Na sintong do hatangkon bani nasiam, gari bani halak Israel, seng jumpah Ahu haporsayaon na sonin. Tapi huhatahon ma bani nasiam, buei do halak na roh magira hu hapoltakan pakon hu hasundutan, gabe hasoman sapanganan ni si Abraham, si Isak, ampa si Jakob ibagas harajaon nagori atas ai. Tapi anggo anak ni harajaon in hinan, siusiron do in bani na golap marimpot-impot. Ijai ma masa partangison ampa na patungosngoson. Dob ai ihatahon Jesus ma hubani kopala ni tentara ai: Laho ma ham, jumpah ham ma domu hubani haporsayaonmu ai. Jadi malum ma juak-juak ai bani panorang ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya, nomor 346, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei ni doding Haleluya nomor 113, ayat 1 das hubani 3. Sonari tangar hita ma tingting ni kuriata ibagas na saminggu on. Shalom ma banta ganupan, selamat hari Minggu. Selamat datang ma bani Bapata, Bapa Pendeta Raja Sinaga, na sihol padaskon ambilan banta ibagas sadari on. Sonai homa ni bagi jemaat yang baru pertama sekali pada hari ini ikut beribadah di GKPS Harapan Indah. Selamat bergabung, andohar ma minggu berikutnya tetap bergabung di GKPS Harapan Indah. Warta jemaat banta ibagas sadari on. Na parlobei, seksi dana Jubileum 120 tahun GKPS. Terima kasih ma kepada jemaat yang telah mendukung pendanaan perayaan Jubileum 120 tahun GKPS. Iadongkon do untuk pencarian dana ai ma payung J 120 tahun GKPS. Diinformasikan, jatah payung Jubileum 120 tahun GKPS untuk Harapan Indah adong bahatni 50 payung. Silahkan dilihat di layar contoh payungnya. Sejauh ini yang sudah pesan baru sembilan payung, sisa 41 payung. Untuk pemesanan makanan, demikian juga masih dibuka panitia dalam bentuk free order. Silahkan dilihat di layar jenis-jenis makanannya. Pemesanan untuk tanggal 20 Agustus boleh diambil di acara parolop-olop na niadongkon di GKPS Ancol, tanggal 20 Agustus. Untuk tanggal 3 September boleh diambil pada hari A di gedung Pertamina. Untuk foto keluarga dan foto setiap seksi di jemaat kita, sejauh ini yang sudah konfirmasi pasang foto dalam buku acara sebagai berikut. Na parlobei, foto keluarga masuk onom keluarga. Na paduahkon, foto setiap seksi di jemaat kita dua seksi, yaitu seksi parinangon ampa seksi bapa. Untuk seksi-seksi berikutnya ditunggu. Catatan, pengumpulan foto terakhir adalah tanggal 24 Agustus dan dikirim ke alamat email sonli.h.saragih@gmail.com. Mari Bapak Inang dan seksi yang lain, kita dukung seksi dana dalam bentuk pembelian payung, pre-order makanan, pemasangan foto dalam buku acara. Untuk itu, silahkan menghubungi seksi dana J 120 di jemaat kita setelah kebaktian minggu ini selesai, yang di bawah koordinator Bapak Sintua Robertson Sumbayak, sama anggotanya Bapak Rudiwat Sumbayak dan Inang Asriani Boru Silangit. Sadari on hita mangumpulhon amplop manggalang hu lobei, itu untuk membantu dana J 120 tahun. Kami memohon untuk boleh mengisi sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Warta kedua, ibadah PA Inang Seksi Inang GKPS HI akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 16 2023 pukul 18 WIB atau jam 6 sore. Kegiatan sermon majelis dan calon majelis GKPS Harapan Indah akan diadakan hari Rabu tanggal 16 Agustus 2023 pukul 19 WIB atau pe jam 7 malam, tempat GKPS Harapan Indah. Na manjabui sermonta ai ma Bapa Sintua Hamonangan Purba. Sadari on, iadongkon do sayembara koor Saresot Cempaka Putih, na marianan di GKPS Cempaka Putih. Halani ai, arap uhur silup kaluar minggu, ai ma na dihut koor sayembara koor pesertanya jangan lagi pergi ke mana-mana, karena kita selesai makan langsung berangkat ke Cempaka Putih. Di sana pertandingan dimulai jam 13.00 atau pe jam 1 siang diatei tupa. Warta berikutnya, acara ibadah pangapohon keluarga Bapa Juprin Purba, Inang Boru Saragi, akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 17 Agustus 2023, pukul 19.30, marianan di GKPS Harapan Indah. Berikutnya, ibadah partonggoan rumah tangga GKPS Harapan Indah dalam Jumat ini sementara tidak dilaksanakan, off. Mungkin karena 17 Agustus kali. Warta berikutnya, acara angkat sidi kelas dewasa GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 Agustus 2023 dan akan dilaksanakan HBN, Horja Bagal Na Mapansing. Jadi dipangindo hubanta haganupan jemaat GKPS Harapan Indah yang sudah selayaknya mengikuti HBN hadir pada tanggal 20. Kita mengikuti HBN. Sehubungan dengan porseni na maposo GKPS Distrik 7, na iadongkon hari Sabtu tanggal 30 September 2023 sampai dengan Sabtu tanggal 28 Agustus 2023, marianan i Kelapa Dua Sport Center Tangerang. Panitia melakukan roadshow penggalangan dana pada hari Minggu, 27 Agustus 2023 di GKPS Harapan Indah. Ipangindo hanami, arap uhur ni na maposonta, ase boi ma hita mamboli haganupan. Kita mendukung semua program na maposo kita. Warta berikutnya, kegiatan na maposo Resort Cempaka Putih bertempat di GKPS Harapan Indah. Pertama, Kamis 17 Agustus 2023 pukul 14 WIB, latihan persiapan partonggoan na maposo. Paduahon, Minggu 27 Agustus 2023 pukul 14 WIB, latihan persiapan partonggoan na maposo. Patoluhon, Sabtu 9 September 2023 pukul 14 WIB, latihan persiapan partonggoan na maposo. Na paopatkon, Minggu 10 September 2023 pukul 14, partonggoan na maposo saresort. Warta berikutnya, selamat ulang tahun do bani jemaat yang marulang tahun ibagas na seminggu on. Na parlobei ai ma Inang Roseni Armeyen Simaringga, tanggal 10 Agustus. Na paduahon, Inang Delta Selviana, 13 Agustus. Hatahonon nami do haganup GKPS Harapan Indah, selamat ulang tahun ma bani nasiam na berulang tahun ibagas na saminggu on. Sonai homa atap adong dope bani jemaat na lang tardaftar ijon marulang tahun, tong do hatahonon selamat ulang tahun. Tuhan ma mamasu-masu. Warta berikutnya, daftar hadir sermon, majelis, dan calon majelis, boi ma idah hita bani wartata masing-masing. Sonari masuk ma hita bani warta keuanganta. Total pemasukan minggu. Total pemasukan, subtotal pemasukan 8.524.000. Total pemasukan minggu ABC minus 3.866.000. Saldo awal minggu sebelumnya 9.813.237. Subtotal pengeluaran 12.390.000. Saldo akhir minggu ACD 5.947.237. Pengeluaran sinode di resort akhir bulan 3.973.000. Saldo akhir bulanan 1.974.237. Warta keuangan panitia pembangunan tanggal 13 Agustus 2023. Galangan kotak minggu tanggal 6 Agustus 2023, 438.000. BNU tanggal 6 Agustus 2023, keluarga Bapak Rudi Wat, 100.000. Tanggal 11 Agustus 2023, BNU keluarga Simpson Tukot Sinaga, 1 juta. 12 Agustus 2023, janji iman jemaat kedua, 2 Agustus, 1.500.000. Total pemasukan minggu, 3.038.000. Total pengeluaran minggu kosong. Saldo minggu sebelumnya, 27.696.042 rupiah. Saldo akhir, 30.734.042 rupiah. Sisa pinjam jemaat, 855 juta rupiah. Sonai ma tingting parduiton bani wartata. Duit na masuk ibagas sadari on, ai ma tanggal 13 Agustus 2023. Na jalo do persembahan bulanan humbani keluarga Bapa Sahat Simarmata, sorry, humbani keluarga Bapa Sintua Sahat Simarmata, Inang Boru Tondang, 100.000. Na paduahon, keluarga Bapa Henry Sinambela, Inang Boru Sinaga, 100.000. Total untuk persembahan bulanan na masuk 200.000. Banggal ni uhur. Na jalo do banggal ni uhur humbani NN ke kas kuria 300.000 TF. Na jalo do banggal ni uhur humbani keluarga Bapa Doni Sijabat, Inang Boru Aritonang, 300.000. Total untuk BNU bagas sadari on 600.000. Galangan partonggoan sektor. Tanggal 11 Agustus 2023, hu resort bahatni 110.000, hu kuria 150.000, hu sektor 350.000. Total galangan sektor 610.000. Total duit na masuk ibagas sadari on ai ma 1.410.000 rupiah. Jumlah na mandihuti parmingguanta ibagas sadari on ai ma bahatni 65 halak. Diatei tupa. Pasada uhur hita, martonggo ma hita. Tarima kasih do hatahononnami hu Bamu Bapa, halani idop pakon holong ni ateiMu do na tongtong mamasu-masu hanami ganup kuriaMu GKPS Harapan Indah. Bapa i surga, domma itangar hanami tingting i kuriaMu, kuria GKPS Harapan Indah. Marpasu-pasu ma Ham Bapa, ase boi ganup na dong iwartahon bani sadari on boi mardalan hombar tu harosuh ni uhurMu Bapa. Bapa i surga, sonai homa ni bani tingting parduiton i kuriaMu. Marpasu-pasu ma Ham Bapa, ase haganupan duit na dong i kuriaMu, na masuk atap pe na dob iwartahon Bapa, boi mardalan hombar bani harosuh ni uhurMu Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-eleknami, na ipadas hanami, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Sihongkop janah Sipaluah hanami. Amen. Mandoding ma hita. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pujian humbani PHMJ pakon keluarga. Sonari masuk ma hita gemen dekor. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 492. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih Bapa, sombah nami hu Bamu siang ni ari on. Iahapkon hanami do pangkasomanionMu, boi hanami ijon pajumpah bohi kuriaMu haganupan, ibani malas ni uhur Tuhan. Age pe ibani pargoluhan nami siganup ari, bahat tumang do paruntolon, na etek, na banggal, tapi Tuhan, boi do ilalui hanami haganupan in, halani porsaya do hanami, Tuhan tongtong mangkasomani hanami. Tarima kasih Bapa bani haganupan berkat-berkat na dob ibere Ham hubannami, keluarga lepas keluarga. Boi hanami ibani na sehat-sehat haganupan, das hubani panorang on. Domma hanami mamuji pasangapkon goranMu Tuhan, ase lambin marmulia ma tongtong goranMu na mapansing in, tarlobih ma ai ibani pargoluhan nami. Sonai age satongkin nari homa sihol ma homa itaburhon Bapak Pendeta Tuhan firmanMu. Ase baen Ham ma uhur nami uhur na torang. Ketika firmanMu itaburhon, hanami mengerti. Hanami mangarusi Tuhan. Padaoh Ham tong sagala ojur-ojur sibolis parjahat in. Ase ulang targanggu firmanMu iberitahon. Tuhan Bapa yang baik, martonggo hanami Bapa bani haganupan kuriaMu i GKPS Harapan Indah on. Iondoskon hanami haganupan pangkorjaon nami hu tanganMu Bapa. Pasu-pasu Ham haganupan pangkorjaon nami Tuhan. Ase boi hanami memperoleh berkat na luar biasa halani pasu-pasuMu. Sonai age iondoskon hanami do homa ni kesehatan nami haganupan hu tanganMu. Bere Ham hanami hikmat na humbaMu, boi hanami menjaga kesehatan nami lebih lagi ke depan. Halani ibotoh hanami do Tuhan, situasi panorang on kadang tidak mendukung. Tapi ketika ibere Ham hanami hikmat na humbaMu, boi do hanami ibani na sehat-sehat haganupan mandalani goluh nami ari-ari. Sonai homa age Tuhan hanami haganupan sebagai orang tua, mampuhon Ham hanami mambimbing niombah nami, na etek na banggal naung matoras. Ase lambin orot ma tongon haporsayaon nami hu Bamu. Tambah-tambahkon Ham hikmatMu Tuhan, hubani hanami orang tua. Sonai age niombah nami, na dob ititipkon Ham i keluarga nami masing-masing Tuhan. Ase Ham ma tongon manjagai sidea siang dan malam. Na etek podas marbanggal, na sikola pongkut sidea marsikola, naung horja pongkut sidea mangkorjahon horjani, na mencari pasangan hidup, Tuhan akan menemukan tepat pada waktunya. Ase tongtong Ham ma manjagai niombah nami idia pe sidea marianan. Padaoh Ham tong sagala pergaulan-pergaulan yang tidak baik, Tuhan. Ketika hanami marondos manjagai niombah nami, malaikatMu akan manjagai ke mana pun anak-anak kami berada. Ase melalui niombah nami, Tuhan, goranMu marsangap marmulia. Sonai do homa age Tuhan, iondoskon hanami do pendeta full timer nami, pendeta Bapak Pendeta Richard Siboro beserta keluarga, Bapak Pendeta Raja Sinaga beserta keluarga, Inang Bipo Lesnaria Damanik beserta keluarga. Tuhan, pasu-pasu Ham pelayanan ni sidea Bapa. Idia pe sidea melayani, Tuhan campur tangan dengan mengandalkan kuasa-Mu, ase haganupan hanami jemaat-Mu merasa terberkati, janah margogoh mandompakkon goluh nami siganup ari. Niombah sidea pasu-pasu Ham Tuhan. Sonai do homa age haganupan hanami majelis na adong i kuria-Mu on, calon sintua, calon syamas. Bere Ham hanami Bapa hikmat, boi hanami lebih lagi melayani Tuhan dengan mengandalkan Tuhan, ase melalui pelayanan nami semakin luar biasa karena Tuhan yang menolong kami. Sonai age Bapa, iondoskan hanami do panitia pembangunan. Na dob ibasahon sipartingting Tuhan, bahat ope na utang nami na sihol bayaron nami Bapa. Tapi porsaya do hanami, ketika hanami bersatu hati mangondoskon on hu tangan-Mu, Tuhan akan membukakan tingkap-tingkap jalan. Tuhan akan mengirimkan donatur sehingga kami akan boleh membayar segala utang kami, Tuhan. Pasada Ham uhur nami haganupan kuria-Mu on, Tuhan, marsada ni uhur na laho manumpaki haganupan on. Sonai age Bapa, iondoskon hanami do haganupan homa program-program seksi na adong i kuria-Mu on. Tarima kasih Bapa, domma mardalan nang lewat ibani na torsa haganupan. Janah porsaya do hanami Tuhan, bani ari-ari selanjutna haganupan program nami nang lape mardalan, Tuhan akan menyertainya. Ase boi haganupan berjalan dengan baik. Sonai age Bapa, ibotoh Ham do satongkin nari, silup kaluar minggu on hanami sayembara koor do saresort Cempaka Putih i gereja Cempaka Putih. Secara khusus Bapa, iondoskon hanami jemaat-Mu on, na dob ipersiapkon hanami dengan baik Tuhan. Ketika hanami berseru memohon pertolongan Tuhan, Ham akan memberihon kesehatan. Berkati Ham haganupan suara-suara nami Bapa, sonai age dirijen nami. Ase melalui pelayanan nami on, goran-Mu marsangap marmulia. Kuasai Ham hanami haganupan peserta Gemeente Koor, sonai age haganupan jemaat Cempaka Putih, sonai age jemaat Ancol. Terima kasih Bapa yang baik. Ase pasu-pasu Ham homa hari H bani bulan September on i gedung Pertamina. Pasu-pasu Ham homa ni haganupan Tuhan acara nami, ase boi berjalan dengan baik. Ase haganupan hanami merasa terberkati, iman nami matoras magodang ibagas goran-Mu. Terima kasih Bapa yang baik. On ma tonggo nami Bapa, jalo Ham ma on ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma ronsi ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon bani sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na iboan ni Bapa Pendeta Raja. Puji hita Tuhanta marhite ni doding Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani 2. Martonggo ma hita. Kuasa-Mu ma Tuhan na mangatasi pikiran pakon paruhuran nami, manjalo hata-Mu na mapansing in. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang kuria hinaholongan ni Tuhan, songon homa muda-mudi na maposo GKPS Harapan Indah, na adong i gereja sonai homa na mangihutkon live streaming. Hata ni Naibata hubanta bani Minggu 10 Trinitatis, ibuat humbani 1 Musa 39 ayat 1 das bani ayat 5. 1 Musa 39 ayat 1 das bani ayat 5. Bahasa hita ma dalam bahasa Simalungun. Secara responsoria. Tapi anggo si Josep iboban ma ia tuad hu Masir. Jadi iboli si Potipar, sada halak Masir, pegawai istana ni Parao, kapala ni pengawal ni raja ma ia humbani halak Ismael, na mamboan ia tuad hujai. Jadi dob iidah tuanni, na hinasomanan ni Jahowa do ia, anjaha na itumpak Jahowa do ganup na hinorjahon ni tanganni. Dob na pinabangkitni ai ia gabe siramotkon rumahni ronsi haganup na dong bani. Ipasu-pasu Jahowa ma rumah ni halak Masir ai, marhalanihon si Josep. Pasu-pasu ni Jahowa do na sogop bani ganup na dong bani, i rumah pakon i juma. Sibaja ma dasni, bahasa hita ma bani bahasa Indonesia. Kejadian 39 ayat yang pertama sampai kelima, kita baca bergantian. Adapun Yusuf telah dibawa ke Mesir, dan Potifar, seorang Mesir, pegawai istana Firaun, kepala pegawai raja, membeli dia dari tangan orang Ismail yang telah membawa dia ke situ. Setelah dilihat oleh tuannya bahwa Yusuf disertai Tuhan dan bahwa Tuhan membuat berhasil segala sesuatu yang dikerjakannya, sejak ia memberikan kuasa dalam rumahnya dan atas segala miliknya kepada Yusuf, Tuhan memberkati rumah orang Mesir itu karena Yusuf, sehingga berkat Tuhan ada atas segala miliknya, baik yang di rumah maupun yang di ladang. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan yang memelihara dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Bapa inang jemaat yang terkasih, pemuda na maposo kuria ni Tuhan, kita sering sekali mengeluh kepada Tuhan ketika kita memiliki pergumulan. Saat kita punya masalah, kita sering sekali gampang untuk mengeluh. Ketika pekerjaan kita atau ketika usaha kita menghadapi kesulitan, kita juga gampang untuk bersungut-sungut. Atau ketika ada pengalaman yang menyakitkan atau pengalaman yang pedih, mengerikan, kita juga sering mengeluh. Hal ini bisa terjadi pada siapa pun, bukan hanya kepada lansia. Ya, halani gati do ia taon lansia sensitif. Enggak juga loh. Enggak hanya lansia. Bapak inang juga suka sensitif. Bahkan anak-anak muda juga sensitif. Bahasa zaman now-nya baper katanya. Ternyata menjadi orang Kristen tidak perlu untuk baper atau sensitif. Justru ketika kita menjadi orang Kristen, kita diingatkan untuk bisa selalu mengandalkan Tuhan, walaupun begitu sulitnya kehidupan kita. Walaupun kita sedang menghadapi pergumulan, tetap percaya pada Tuhan dan mengandalkan Tuhan. Tuhan memberkati kita, tapi bukan dengan cara kita. Tuhan memberkati usaha kita, tapi bukan dengan yang kita pikirkan atau mekanisme yang kita aturkan. Tuhan sudah menyiapkan karunia anugerah kepada kita. Untuk anak-anak muda, Tuhan sudah sediakan jodoh untuk kita. Tapi mungkin caranya bukan seperti yang kita pikirkan. Bagaimana caranya? Itulah yang mau kita lihat di sini. Ketika ada pergumulan, ketika ada persoalan, ketika ada masalah, jangan menjauh dari Tuhan, tapi justru selalu mendekat, mendekat kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan. Bapak Inang, banyak orang mengira bahwa orang-orang yang diberkati itu adalah orang-orang yang punya modal. Orang yang diberkati adalah orang yang punya fasilitas. Orang menyangka orang yang punya berkat itu adalah orang yang punya kuasa. Jadi anggo lang adong kuasa berarti tidak diberkati. Kalau tidak punya modal berarti tidak diberkati. Kalau tidak punya fasilitas berarti lape iberkati. Tapi firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk memikirkan ulang berkat Tuhan yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Kita belajar dari kisah pengalaman Yusuf. Yusuf punya pengalaman yang tragis. Dia dibenci oleh saudaranya. Bukan hanya dibenci, Bapak Inang. Saudaranya iri hati kepadanya, subil, sirik kepada Yusuf. Dan karena siriknya mereka, akhirnya mereka membuang Yusuf ke dalam sumur. Dan akhirnya kemudian Yusuf juga dijual kepada orang Mesir. Dan dia diperjualbelikan, dijadikan budak. Sampai seorang orang Mesir, pengawal atau kepala istana, membelinya dan menjadikannya hamba di rumahnya, yaitu Potifar. Singkat cerita, Yusuf tinggal di rumah Potifar menjadi hamba, menjadi budak. Tetapi ketika dia menjalani masa-masa sulit itu, dia memang hatinya sedih, dia tidak baik-baik saja, perasaannya pedih, pergumulannya itu jauh melebihi pergumulan orang pada umumnya. Lang huboto ijon Bapak Inang do ongga do na mengalami songon si Yusuf on, huahap lang adong tene. Pergumulannya jauh lebih berat daripada pergumulan orang pada umumnya. Tetapi dia tidak baper. Dia tidak sensitif. Dia tidak mundur, tidak kecewa, bahkan tidak merasa hilang harga dirinya. Dia tetap menyerahkan harga dirinya kepada Tuhan. Dia serahkan hidupnya kepada Tuhan. Dan dia percaya Tuhan mampu menolongnya. Akhirnya Tuhan menyertai Yusuf. Kalau kita baca teks kita ini, Bapak Inang, ada empat kali, lima kali dikatakan Tuhan menyertai Yusuf. Tuhan memberkati Yusuf. Ketika Tuhan menyertai Yusuf, apa yang dilakukan oleh Yusuf selalu berhasil. Ketika dia pun menjadi hamba, apa yang dikerjakannya itu beres. Ketika dia pun menjadi bawahan, apa yang dipercayakan bosnya sama dia, dia bisa kerjakan dengan lancar. Sehingga bosnya, tuannya tadi, Potifar itu, sangat-sangat percaya kepadanya. Lalu kita lihat lagi, Bapak Inang, Tuhan menyertai Yusuf sehingga apa yang dia kerjakan itu dilihat oleh tuannya. Tuannya itu bukanlah orang yang percaya sama Tuhan. Beda agama. Bisa kita bayangkan, Bapak Inang, kita punya bos beda agama, kita punya atasan yang berbeda kepercayaan. Tetapi bosnya itu percaya kepada dia dan bosnya itu melihat dalam diri ini orang ada Tuhan. Age pe dia bukan orang yang seagama, tapi dia melihat ini dalam diri Yusuf ada Tuhan yang bekerja dalam dirinya, sehingga Potifar, tuannya itu, percaya kepada dia. Potifar memberikan kuasa atas rumahnya. Potifar memberikan kuasa atas segala miliknya. Bahkan ladangnya juga dipercayakan kepada Yusuf. Singkat ceritanya, akhirnya semua yang dikerjakan Yusuf itu bisa beres. Rumahnya si Potifar oke, ladangnya oke, semua dikerjakannya dengan beres. Dia menjadi berkat bagi rumah di mana dia tinggal. Bapak Inang hita haganupan, tema khotbah hari Minggu adalah gabe pasu-pasu ibagas Jahowa, menjadi berkat di dalam Tuhan Allah. Bagaimana kita mampu menjadi berkat bagi Tuhan Allah? Bagaimana kita menjadi berkat bagi sesama kita kalau kita itu orangnya suka baper? Nggak bisa, Bapak Inang. Sedikit-sedikit, "Ah, kenapa ya aku seperti ini? Kenapa banyak kali kekuranganku? Kenapa aku tidak punya ini? Dia kok punya itu?" Membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Dilihat pun medsos, Facebook. Dilihat kawannya seperti ini, dia tarik diri. "Kekuranganku, aku kurang, aku nggak bisa seperti dia, aku sedih, aku nggak apa-apa, siapalah aku ini?" Baper. Kapan pun, Bapak Inang, kalau kita baper, nggak bisa jadi berkat. Yang ada kita justru menjadi semakin sedih dan semakin down. Kenapa Yusuf jadi khotbah pada hari ini? Karena dia mampu mengatasi segala perasaan-perasaan negatifnya. Karena dia mampu untuk menjaga tetap dia imannya, mentalnya kuat. Dijual oleh saudaranya sendiri, diperbudak, jadi hamba di rumah orang Mesir. Tapi tidak membuat dia down, tidak membuat dia sensitif. Dia tetap kuat, dia tetap tegar. Kupunya Tuhan yang Maha Kuasa. Mampukah kita, Bapak Inang, supaya kita tetap punya iman yang kuat seperti itu? Karena kita semua adalah anak-anak Tuhan. Kita diberkati oleh Tuhan dengan kasih karunia-Nya. Lang tarbilangi marsada-sada tene pasu-pasu ni Tuhan hubanta. Ya, kita masing-masing punya berkat dari Tuhan. Dan berkat itu berbeda-beda tiap orang. Semuanya punya berkat. Mari kita pikirkan berkat itu. Mari kita fokus kepada berkat itu. Jangan fokus kepada yang sulit-sulit. Setiap orang punya masalah. Setiap rumah tangga ada permasalahannya. Tetapi kalau kita hadapi bersama dengan Tuhan, semua bisa terjalani dengan baik. Ketika suami istri bisa bersama-sama berdoa, meminta pertolongan kepada Tuhan, Tuhan juga memberkati rumah tangganya. Jangan mengandalkan pikiran sendiri. Jangan mengapakan perasaan sendiri. Jangan dikuasai oleh perasaanmu. Karena perasaan itu 80%, 90% tidak sebetulnya itu terjadi. Jangan dikuasai oleh pikiranmu. Karena pikiran kita juga 80%, 90% belum tentu benar. Tapi biarlah hidup kita itu dikuasai oleh Tuhan. Biarlah hidup kita itu kita serahkan sama Tuhan. Pergumulan kita itu kita serukan, kita minta kepada Tuhan. "Tuhan, tolong kami." Akhirnya Tuhan akan menyertai kita. Empat kali dikatakan teks kita ini, Tuhan menyertai Yusuf. Tuhan memberkati Yusuf. Tuhan memberkati apa yang dikerjakan. Tuhan memberkati rumah di mana dia tinggal. Tuhan berkati usaha di mana dia bekerja. Siapa yang tidak mau seperti itu, Bapak Inang? Na maposo ni kuria, jemaat muda-mudi. Kalau ada pergumulan di kantor, ah, jangan ambil sensitif. "Ah, mungkin karena agamaku Kristen ya, makanya aku seperti ini." Jangan. Belum tentu. Periksa saja bagaimana cara kita bekerja. Bosmu harus lihat kamu itu orang Kristen melalui caramu bekerja. Jujur enggak? Tepat waktu enggak? Ada effort enggak? Nampak enggak usahanya untuk bekerja itu? Di situ Tuhan akan menyertaimu dan bosmu juga akan percaya kepadamu. Amin. Kalau kita mengandalkan Tuhan, kita akan hidup menjadi berkat. Tetapi kalau kita menjauh dari Tuhan, maka hidup kita juga akan semakin jauh dari berkat Tuhan. Kesimpulannya, Bapak Inang, hidup kita ini menjadi berkat karena kita hidup dalam Tuhan. Gabe pasu-pasu ibagas Jahowa. Jadi tidak bisa gabe pasu-pasu tidak di dalam Tuhan. Harus lengkap dia, gabe pasu-pasu ibagas Jahowa. Kita menjadi berkat karena kita hidup mengandalkan Tuhan, berharap pada Tuhan, dan selalu minta pertolongan Tuhan. Amin. Kita akan sambut firman Tuhan dengan menyanyikan lagu dari Nyanyian Kidung Baru nomor 200, Di Jalan Hidup yang Lebar Sempit. Orang bisa sedih, orang bisa mengerang, tapi Tuhan yang akan menolong kita. Di jalan hidup yang lebar sempit, orang sedih mengerang. Dalam gelap, Katakan Kristus dengan kasih-Nya. Andalkan Tuhan, rasakan berkat Tuhan, saksikan, ceritakan kepada orang lain, Tuhan kita baik, kita punya Tuhan yang sangat baik. Wartakan Kristus dengan kasih-Nya, pengampunan menjadi saksi teguh. Pakailah aku, Seperti Tuhan memberi kepadamu, seperti Tuhan mengasihi dikau, Tuhan juga minta kita untuk mengasihi orang lain. Seperti Tuhan menolong kita, kita juga diminta untuk menolong sesama kita. Seperti Tuhan memberi padamu dan engkau. Yesus mengutus Engkau, Tuhan memberkati kita dan kita menjadi berkat. Amin. Pasorang hita, martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan untuk kisah hidup Yusuf yang bisa memberikan inspirasi bagi kami. Tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Tidak ada pergumulan yang tidak bisa Engkau tolong. Dan tangan-Mu tidak kurang panjang untuk membantu menolong kami semuanya menghadapi setiap pergumulan hidup kami. Ya Bapa, kuatkan kami, mampukan kami melewati setiap pergumulan, dan mampukan kami juga menjalankan perintah Tuhan, sehingga kami boleh seperti Doding PNJ dan keluarga, menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu. Hanya itulah kerinduan kami. Dan pakailah kami, Tuhan, menjadi saluran berkat bagi siapa pun, Tuhan, yang ada di sekitar kami. Kami berdoa, ya Tuhan, mendoakan jemaat-Mu, Tuhan, dalam kondisi lemah, kondisi sakit. Mungkin itu orang tua kami di kampung atau di Bekasi, di mana pun berada. Mungkin itu, Tuhan, keluarga kami, tetangga kami, ataupun teman kami, atau mungkin diri kami. Sehatkan, sembuhkan, pulihkanlah kami semua, Tuhan. Berikan kami, Tuhan, karunia-Mu, Tuhan. Berkati kami supaya kami juga boleh menjalankan tugas kami, tanggung jawab kami dengan sebaik-baiknya. Kami juga mendoakan jemaat-Mu, Tuhan, yang berulang tahun dalam minggu ini. Inang Roseni Armain Simaringga, Inang Delta Silviana, dan juga Namaposo Anastasia Sibarani. Juga mungkin ada jemaat kami yang berulang tahun yang belum namanya disebutkan, atau juga ulang tahun pernikahan. Berkatilah, Tuhan, setiap jemaat-Mu, Bapa. Berikan, Tuhan, kesehatan, umur panjang. Berikan rezeki kepada jemaat-Mu, Tuhan. Juga yang berulang tahun pernikahan, Bapa, selalu Engkau berikan damai sejahtera. Ase boi sauhur sapandiah, Tuhan, boi sedia, Tuhan, menjalankan komitmen pernikahan dan juga memberkati keluarga mereka. Terima kasih, Bapa, kami juga mendoakan jemaat-Mu GKPS Harapan Indah, terkhusus juga, Tuhan, GMND Koor yang akan bersaksi memuji Tuhan di GKPS Cempaka Putih nantinya. Yubileum 120 tahun, boleh kami bersaksi. Seperti dulu Bapak Pendeta Agus Tais bersaksi, sehingga orang banyak kenal dengan kasih Tuhan Yesus. Tolong kami juga, kami juga mampu bersaksi, menceritakan kasih Tuhan Yesus. Sehingga semakin banyak orang yang merasakan kasih Tuhan. Berkati, Tuhan, jemaat-Mu, Tuhan, dalam pekerjaannya di mana pun berada, dalam usahanya, dalam keluarganya tinggal di mana pun, Bapa, biarlah Engkau berkati setiap orang yang melihat jemaat-Mu ini. Setiap orang yang melihat kami boleh melihat ada Tuhan dalam diri kami dan Tuhan yang berkarya. Sehingga semua orang, semua kami terberkati dan membawa berkat. Terima kasih, Bapa, ini doa kami yang kami panjatkan ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Yesus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Bapa Inang, patupa hita ma galanganta, janah adong galangan amplop ai ma untuk menolong kebutuhan tondulan supak ni kuria untuk perayaan jubileum 120 tahun masuknya firman Tuhan ke Simalungun. Paima ionaskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Tuhan Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Tuhan mengambil, apa pun yang terbaik yang dan jangan kau kecewa. Muliakan saja Yesus. Diberkatinya. Namun yang terbaik diminta, walaupun tak besar. Beri terbaik kepada Tuhanmu. Sanjungan dunia jauhkanlah, dan jangan kau dengar Layani Tuhanmu dan hidupmu yang terbaik. Diberkatinya. Namun yang terbaik dimintanya, walaupun tak besar, terbaik kepada Tuhan. Tuhan memanggilmu, apa pun yang terbaik, dan jangan kau kejar masamu. Muliakan saja Yesus Tuhanmu, Dia diberkatinya. Namun yang terbaik dimintanya, walaupun tak besar, beri terbaik kepada Tuhanmu. junjungan dunia. Janganlah dan janganlah layani Tuhan. Hidupmu yang tidak diberkatinya, namun yang dimintanya, walaupun tak besar, terbaik kepada Tuhan. Tuhan memanggilmu, dengarlah apa pun yang terbaik, ya, berikanlah, dan jangan kau kejar Muliakan saja Yesus Tuhanmu tiap kali berkatinya. Namun yang terbaik dimintanya, walaupun tak besar, tahu beri yang terbaik kepada Tuhanmu. Diberkatinya, namun yang dimintanya, walaupun tak besar, tahu beri yang terbaik kepada Tuhanmu. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na punjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marpataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan Kuria hinaholongan ni Tuhan, laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Ya. Terima kasih, terpuji goran ni Tuhanta, domma dear mardalan ibadahta sadari on, janah gabe pasu-pasu, malas ni uhur ma hubanta haganupan. Domu hubani tintin nongkan, ase dear namin anggo boi hita haganup do hu Cempaka Putih, ai ma kegiatan pra olob-olob na paduahon. Domma isaksihon hita nongkan, ai ma Kemendekor-ta, tontu sihol ma idah hita bani sayembara ai, i GKPS Cempaka Putih. Jadi ase anggo boi rup hita haganupan. Ai ma pangindoan ni panitia hun kurianta. Jadi ase dob silup keluar minggu, boi hita hujai tene. Baru na paduahon, nongkan domma itangar hita tintin memang. Hari Minggu on, ai ma manaksihon haporsayaon hubani niombah ni kuria, janah horja banggal na pansing. Jadi, parmasukta ijai jam 9. Ase idingat hita, ulang ro songon na somal jam 9.30 tene. Jam 9 domma ipungkah hita ibadah, halani silup keluar minggu, adong homa pra olob-olob i GKPS Ancol. Hujai homa hita. Jadi ase boi isiapkon hita panorangta, boi hita ro haganupan tene. Bani hari Minggu tanggal 20. Baru sahali nari paingatkon, baru na patoluhon, hari Kamis pangapohon, domma das keluarga ni hasomanta ai ma Jupri Purba boru Saragi. Hari Kamis i gareja on. Roh homa hita, ulang otik homa halani pangapohon ni keluarga. Baru na terakhir, tarima kasih domma ibere hita siluahta ai ma na songon kewajiban ni kurianta hubani panitia perayaan Jubileum 120. Janah sahali nari ibaen hita homa minggu na roh, jadi dua kali. Jadi minggu on pakon minggu na roh. Jadi ase buat hita ibagas tonggo homa, dear haganup mardalan domu hubani pamujionta hubani Naibata. Sonai ma tuga-tuga hubanta, ase hubanta sipartugas maju hu lobei ase marsisalaman hita. Jadi bilang. Loh. Tes, tes, tes.